Cheze. This is Corona stay at home. Hope you are listening to me. In fact, it is very good. Eh? It is Corona stay at home. Hope as I am talking, people are seeing me. Icheze. Icheze. Are you there? Hope you are seeing me. I'm seeing you. Are you sure? No wahala. Icheze. I want to go to one of my beer parlor and make sure. Oh, can you even imagine? I told you to tell these people that I want to use this place, and you didn't even tell them. Next time, if you want to follow, make sure you follow my back. It is Corona. Go and quarantine yourself. Are you not? Stay at home. Stay at home. Are you seeing it? I'm seeing it. This is Corona time. Make sure you wash your hand. Quarantine yourself very well. Eh, Icheze? Thank you. Let's go. I think he's a very good man. Eh? Are you sure you are seeing him? He's a very good man. I am telling people to stay at home. They don't want to stay at home. This is the stay at home time. Eh? Icheze. Let me sit down. Yes. Alhaji Matthew, where your guy Alhaji Tietie na? Tietie dey come, him dey road dey come. You sure say that guy go come? Tietie dey come. That guy get corona o. No, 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 Tietie no, he no go China. Na only people wey go China get corona. For now, stay at home na you dey do. You sure say Tietie no get corona? In fact, as you are washing your hand, wash it very well with your hand sanitizer, eh? Make sure you sanitize your hand very well. In fact, bath with sanitizer. Are you sure? Bath with sanitizer. Wash, in fact, keep distance o. Don't go close to people far. Are you listening? Anybody that is having fever, in fact, run from him. Okay, you are there too. Icheze, you are welcome. Run from people that has corona. Wash your hand very well. Eh? Are you listening? Good. Alhaji Matthew. Yes. I have a question for you. You are welcome. You are welcome. This one wey dey say government, bath with sanitizer. How much government give you? No worry, see, you no go wait make government come give you money before you save your life, eh? As far as, in fact, as me, Alhaji Matthew dey talk so, make sure you wash your hand o. Wash your hand very well, eh? In fact, bath every morning, afternoon and evening. Now, in fact, now we no dey go work. Bath. If you bath finish, wash your hand. In fact, if you even enter motor touch person, comot, use water wash that place so that corona no go catch you. Hope say you hear wetin I dey tell una. You dey hear me? Good. One of my brother that time wey I go from the east, he tell me say na tighty people dey use this kind cup. They dey call this cup ukukpo. Na elderly men dey use am. Now wey corona don come, don make alhajis like us. Like me, I get title for my village. Mazi Okafor na him dey call me. That's why I say I dey use this cup. It's not meant for ordinary people. Now wey corona don come, the most important thing wey I dey tell una for this country, una no wait make government come give una money o. Make una hustle una money because government no send una. Buy your sanitizer na 1,000 naira. Wash your hand well with am. Soap no cost. If you no fit buy soap, 200. Buy Omo 50 naira. Dey use am wash your hand every morning. Make sure you no go party. Make sure you no go where you dey do wedding, birthday. Stay inside your house, dey eat your food with your family. Because this corona, if you get am, you no go know yourself. I don dey even wait for Tietie. Hey! Ah, Tietie! Hey! Tietie! Hey! I even reserve chair for you sef. Hey! I just carry am, carry am, carry am. Hey! Dey come, dey come, dey come, dey come. For una Hausa land, how dem dey take call this kind cup? How dem dey call am for una Hausa land? Eshego. Akpata. Oya, Icheze na dem dey call am for my place. Icheze. Icheze. Oya, dey talk like this. Hey, hey, hey. Yeah, you sabi am, you sabi am. I been dey talk about corona before you even enter nana sef. I no know whether you understand wetin I dey talk. Corona. Tell them how they go take stay safe. Tell them. Make you sanitize your hand, eh. Ayaya. Make you sanitize your hand, No forget to wash your hand. Hey. Icheze. Icheze. Hey. Me, I don go. Yeah, I dey come. I bin wan go somewhere, but no, I must still put this thing. Oya, this one, I think ma remember since I don dey drink am. Ma no come go fall for road. Ma remember that one for you. I collect this one first. Ma, ma, for my own. No wahala. You don dey finish am. Carry 10 naira for you. Although me, I no dey drink am. Since you Collect, collect, collect. Small small, me I no. Change. I don go. Later, eh? We go see later. Make una comot for road, make I pass. Eh? As me I be native doctor, I for do thunder here. But I no be native doctor, make I leave am.